D'Mathesolympiad ass och genau dat wat et heescht. Et geet drëms sech géint Schüler aus der ganzer Welt an der Mathé duerchzesetzen. Fir d'éischt awer mussen eis Schüler zesumme mat der Wallonie sech géint 27.000 anere moossen. War d'Mathesolympiad schwéier oder war se einfach? Also fir mech, ech hunn se e bësse schwéier fonnt aus deem Grond, well ech elo zu Maxi gehéieren, dat heescht dat ass fir Deuxième a Première an ech sinn op enger Deuxième, dat heescht ass ëmmer e bëssen onfair par rapport zu déi wou op Première sinn, déi dann e puer Saache gesinn, wou da gefrot ginn, wou mär guer net wëssen, wéi mer do sollen dat upaken. Et war scho schwéier, mee well eben och Froe vun Troisième komm sinn, mee ech mengen fir déi Schüler vu Cinquième war et awer nach méi schwéier. Deen hei genuch Punkten erziilt an domat d'Eliminatoire packt, ka weider an d'Halleffinall an dann och nach an d'Finall zu Namur goen. Ech si jo op der Troisième an et gouf Saachen wou einfach mega einfach waren an anerer wou ech einfach fir ze frecken net drop komm sinn obwuel ech et wéisst. Also et ass gaangen, konnt méi schwéier sinn. Eréischt wann een hei ënnert deene Beschten ass, huet een d'Méiglechkeet a Kolumbien géint déi Bescht vun der Welt unzetrieden. Dat Ganzt ass an 3 Niveaue vu Septième bis Première ënnerdeelt. Nächste Mount gitt Dir dann hei gewuer, ob LGE-Schüler et bis an d'Finall gepackt hunn.